Mira, en serio, aquí está el sensor de vibraciones, pero pues acá no se transmite nada. Suenas acá, en esta parte. Entonces ya nosotros como hacíamos las pruebas con la camioneta frenada, o sea, ya cuando está así sonando, uno la mueve un poquito para adelante y para atrás y frena el carro y lo va a acelerar un poquito y de una vez suena igualito, pero se siente acá.